Maggie Jet sayang. Maggie Jet sayang. Nama saya Nori Sosilawati. Nah, ini belum kelar. Marah-marah melulu. Lagian bapak genit amat sih. Enggak, supaya susun kata-katanya tuh tersusun. Bukan. Genit amat, Mak. Gua mau genit kayak mau apa kayak tua boleh orangnya, tapi hatinya nggak boleh tua. Bang 10. Dibilang aja 10, ngomong pakai ceban-ceban. Lagi nenek kayak orang sarap. Di rumah pakai kacamata. Lu bilang aja jangan pakai kacamata, gua dikata sarap lu. Emang sih pakai kacamata? Gua kalau kagak pakai kacamata, rasanya kurang ganteng, kurang gaya. Mak, pakai kacamata ngerosot dulu, nggak ada ganjelannya sih di sini. Besok gua ganjel nih, gua batu. Kata-katain hidung gua melulu, gua ngajok ngerojolin lu, Ti. Iya, Mat, bener terang ya aku pakai kacamata. Nggak terang. Gua lupa. Bikinin dong. Kata-katanya. Mana? Nih, duit nih. Ini yang dari mana? Ya, pokoknya beres. Coba dong, belum jalan. Dokatnya seloku. 10. Iya. Gen. Tangan lagi segini banget nih, kurang fit. Buruan. Oh. Sekarang. Besok. Sekarang, Mak. Ceban lagi deh. Jadi noban. Ilaha illallah, noban. Noban. Gimana kalau goban? Oh. Goban. Gua nggak tawar lagi. Hah? Cuma kata duitan, gua nanak lirik aja deh, Tom. Kata duitan. Gimana nih kata-katanya nih? Ada katanya. Bukan nulis surat lagi nenek-nenek. Iya. Ada duit gua, duit gua. Ini kalau mana? Kamu bikin surat, mau bikin surat nggak? Mau bikin surat nggak? Bikin. Nah, gitu. Lah gua dikatain nenek-nenek melulu. Ini duitnya. Tuh. Yang benar bikinnya. Buat siapa sih, Mak? Mau aja lu. Kata-kata gimana nih? Kata-katanya. Iya, bilang. Mak pecah tuh, turun. Supaya tulisannya bagus. Lah nulis pakai naik ke meja, dari situ juga nyampe. Mata juga jelek pelik mata lu. Bikin nggak nih? Bikin, Mamat sayang. Yeah. Ya. Niki Jet sayang. Hah? Tulis. Niki Jet sayang. Niki Jet Mak, sayang. buat siapa, Mak? Lu diem-diem aja apa sih? Gua tahu aja. Buat siapa? Dengerin aja dulu lu. Ini gangguan teknik ada aja nih, Mak. Bukan. Nenek. Niki Jet. Ayo, ayo, jangan dengerin dia. Niki Jet sayang. Niki Jet sayang. Agak tanggal nggak nih? Nggak usah. Nggak usah, nanti nyampe nya telat. Nih. Lu udah kayak ayam ngelor, Mak. Tenang aja. Nulis surat ketekeran aja. Supaya tulisannya cakep. Kan Ya, ayo, ayo, ayo. tulisannya cakep, apalagi kata-katanya ya nggak? Yang puitis nih. Puitis apa sih puitis? Belagu lu ngomong lu. Yang bagus kata-katanya. Gua ngerti gua kagak puitis. Puitis, puitis. Maggie Jet sayang. Maggie Jet sayang. Nama saya Nori Sosilawati. Tapi ini belum kelar. Marah-marah melulu. Lagian bapak genit amat sih. Enggak, supaya susun kata-katanya tuh tersusun. Bukan. Genit amat, Mak. Gua mau genit kayak mau apa kayak tua boleh orangnya, tapi hatinya nggak boleh tua. Tukang mie, Mak. Ngirim suratnya nih. Ngirim mana malu bacot mulu. Jangan pikirin. Enak aja lu. Bikin bokur. Maggie Jet sayang. Maggie Jet sayang. Nama saya Nori Sosilawati. Nama saya. Nori Sosilawati, lu budek kongko lu. Nama saya. Nori Sosilawati, penggemarmu. Nama saya dulu. Susi. Nori Sosilawati. Nori dulu ya. Nori. So. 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 Sosila. Wa. Sosila. Wati. Kayak orang sekolah. Di meja. Maggie Jet sayang. Nama saya Nori Sosilawati. Saya penggemarmu. Saya penggemarmu. Ah, penggemar berat. Saya penggemarmu. Penggemarmu. Marmu. Terus Penggemarmu. saya Pakai saya nggak nih? Ah, aku apa saya? Yang pantas. Kalau aku kurang kurang sopan ya. Gue mat, gue tulis lah. Adinda. Adinda. Gua Adinda, gua kayak gini. Saya kata muda. Adinda saya. Adinda. Waktu kemarin yang kaset mau dijual di pasar Genjing 1003, Waktu kemarin kaset kamu, ya, kaset kamu yang dijual di pasar Genjing 1003, yang dijual di pasar Genjing, pasar Genjing, pasar Genjing ya. Wih, lah pasar Genjing lagi. Aku borong semua. Aku bilang semua. Tuh bilangnya nggak punya duit. Mak, bilangnya nggak punya duit. Udah jangan didengar. Aku Tong borong. tong geladen, geladen. Aku borong semua ya. Aku borong semua. Sampai setiap hari aku setel, aku puter di rumahku. Aku setel. Aku putar Di rumahku. di rumahku. Di Sampai suaramu sampai serak. rumahku. Di rumahku belum. Di rumahku suaraku serak. Cepetan apa mak ketinggalan nih? Ah, Aku serak. kelamaan ini mak. Udah, Suaramu sampai serak udah. udah. Ini aku kirimkan untuk kamu Ini 4 rantang makanan. Makanan makanan yang isinya isinya 2 potong panggang ayam, 2 potong panggang ayam, 2 potong pekikan, 2 potong paru goreng, paru goreng, Ikan beda, dan ikan beda. Masa ini goreng ikan beda nih? Ini Lu kasih ke sono. Ah, ini ngomong ngirim surat apa bon restoran Padang ya? Ada rendang, Pak, apa? Paru. Semur jengkol paru. Mau restoran Padang mau apa? Sok lu sok kenal Padang lu. Ambon tambah iye. Mak, apa? Ngirim-ngirim lelaki beginian, mak malu-maluin aja. Norok sama si Norok. Ngapa? Norok. Gua mau norok, gua mau apa? Duit-duit gua apa duit lu kepake? Mak lenje amat sih. Lenje baru jadi, Ti. Kita segini-gini tuh belum laku. Nori Susilawati. Iya. Kalau gitu gua juga mau kirimin surat, Mak. Jangan ditulisin, Mak, kalau nggak diupain. Gue nanya. Apa saya ngalangin, teken? Ya sekalian dah, namanya udah satu anu. Satu. Tekenan emang nggak boleh pinjam ya? Boleh, Boleh, kan? boleh. Kagak sama ntar. Kan lah lo mah tapi kayak punggawu itu tekenan. Nih pasti yang dipilih bukan Mak, Aye. Kita bersaing, Mak. Ayo. Ya, Pasti saya dapetin Michael Jet. Ayo. Itu mah terserah lo, kalau mamanya lo dapetin duluan. Malam-malam gue seret, gue ke kamar. Ya. Ini nenek sama emak perang. Pelecehan seksual nama itu katanya di koran-koran, tau nggak? Lah, pelecehan seksual apaan? Iya itu kalau anak apa namanya lakinya anak diseret ke sama, wah, udah bagus bener itu. Bukan habis aturan gua lu ngambil. Ini Ya, kita dong. Pakai amplop ya. Iya. Kalau begini kurang sopan. Iya. Amplopin. Ntar amplop. Ntar lu kirimin buat gue lagi butuh surat. Udah jangan didengerin mat malu. Nanti diupain jangan mau mat. Ini aja satu lagi belum kelar. Ya. Ini satu lagi. Ini sama Rata. Ah, hati-hati ya, Tong. Apa sih ini? Tadi mana? Jangan dikasih mat, jangan dikasih. Tadi. Yang tadi bukan ini. Lagi nggak boleh ngeliat anak Nanti nungguin. ntar disimpan Kita tahu mungkin lo nggak kasih duit. Sini. Orang lu punya pacar minta sama pacar dong, jangan minta sama anak lu. Namanya anak udah beranakin. Gua beranakin itu juga sakit, kenapa lu kelawan sama gua? Mak mau jadi hidung pikirin. Nih mau jalan, Plastik mak. mau jalan nggak nih? Iya gitu. Hati-hati ya, Tong. Ini. Ibu ya. Bilang gitu. Dari cicit saya. Ah. Mak, jangan salah nih. Dari Bu Ati. Mamat, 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 Mamat untuk cucumu. Ya! Di rumah nggak ada duit, makan ikan pedak, ngirimin orang segala macem. Ya cemburuan aja lo. Itu kan sekali-sekali, Ti. Kita namanya penggemar. Gua biar bagaimana kalau nggak dapetin Maki Jet. Gua nyerap dia. Ayo kita janji, siapa yang dapetin ayo. Ayo.